Ladies and gentlemen, this man Polo from Man Polo's Corner. Rene your mindset. Guys, you see most of una when they go church, una sell una head, sell una brain, sell everything God take give una wisdom, sell am to religion. I dey pity for una. I dey pity for una. You see this video wey I wan show una, dey loaded with nonsense for church. With nonsense from your pastors, your so-called pastors, with nonsense. No, if you know that anything I'm showing here, there's no nonsense in there, comment am o. I no got problem. But if you know say even though na your pastor now I wan show here now, na nonsense e dey do so. Share the video, give am. Share the video, give your gullible sister, your gullible brothers, uncle, auntie, mothers, fathers. When they gullible, when they used to play this here, share the video, give them. This is horrible. Horrible! Which I can't understand Africa with their mentality, backwardness. No matter what we preach on this channel, e be like say, you know, I be some people not even the internet again all these days. So I don't know. I don't know. I make una see una pastor now. When they pray, prayer warrior, prayer warrior. If you shout, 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 shout this evening now, you can't get health problem, get BP, get health issue, get terminal disease, get issue because of this much shout, especially hypertension and heart failure when you dey take dey shout in the name say you dey pray, you go dey call demon. That time you go dey call demon one day for your village, winch, which is a wizard. Na your grandpapa kill you, na your grandmama kill you. You know say na shout when you dey shout in the name of prayer because your God deaf. Your God deaf. Your God no dey hear when you pray quietly. Your God is very, very deaf. Na deaf and dumb God na you dey pray to. You no dey hear. If you come get problem now, later the health problem kpai you. You go dey call people which one dey their own. I no wan talk too much. Watch una pastor. Who even bring religion to Africa? Who bring religion to Africa? Who do Africa this thing? Oh. The guy just dey change gear. Another gear. Who be this Okai? Why you dey shout? Okai. Oga, you don do before you fell for Mampolo's corner. You don do, thank you. You don do, you don do, thank you. Jesus, Jesus, who do us this thing? And you no know say this thing wey you dey shout dey impact on your health. You no know. Imagine yourself shout this thing for 1 year. And the problem wey dey for this thing, you see these people wey dey shout like this, dem no dey fit make money o. You know, church, all of them, check all of them dey for that church. Dem no get time to make money. The time when their mate dey make money, dem dey shout, "Okwai, okwai, okwai, ha, kwa, kwa, kwa," like fowl. You dey shout, "Kwa, kwa, kwa, kwa," like fowl. Okay. Oh, Jesus. E no end here o. I see one of the pastor as well wey say e dey do deliverance. E do deliverance. I don't know wetin e bring out from one woman body. I no dey understand why pastor dey use people wey dey Africa. Christians wey dey Africa, dem dey use them dey joke. And you go see some of them wey dey look like say the thing dey serious. You go see some of them wey dey contribute to the foolishness, yes, and stupidity, as if what that guy is doing is, no, when this pastor do this miracle now, watch that pastor eye. Is the eye, the pastor eye not telling you that I'm telling lies, I'm telling lies? Is the pastor eye not letting you know that I am telling lies, I am telling lies? No, as you are watching this video I wan show now, check that, e get one lady wey dey opposite the pastor. See as the lady dey look the pastor. E dey look and say, "You are fooling yourself, and you think you are fooling the world." The only that lady I see say, that lady know say na lie be this miracle. Let me not talk too much. Watch video. Power. Church deliverance. See what came out from her chest. All right, deliverance. Dem dey pull am. Wetin that woman hold? E hold am since so. The woman hold the thing there. E hold that thing, bring am from house. So this thing na dey im body. Ama, good people, power, power. Wetin be this one? Hi. I don't know why these mad people no dey close to me. Ah. See what has come out from her chest? Okay. See that girl, watch that girl. You know say na lie dem dey talk. See that girl? That girl no dey serious, e no dey fascinated. Make dem show that girl. More people. The girl know say e dey talk lie, and na young girl. Squirrel. Na im make dem comot that girl face. 'Cause the girl know say dem dey talk lie. Kale wama nyabo, sooka ogambe abantu abali ku social media. Which country be this one? South Africa side? Follow me on social media. What you've been feeling in your stomach. Even the woman know say dem dey talk lie. You know wetin e do? Look at the woman face. God help us. Yeah, people. Now, let me come to my people wey dey for abroad, wey wan send money. Guys, for most of you who always ask me, "Mampolo, what is the best way? What is the best way to send money back home to Nigeria?" The best way is Tap Tap Send. They are very quick, very reliable, no fee, everything free. Very high rate as well. You can choose to receive both in dollar and in naira, anyone wey you like. Na your choice. If you come add my promo code MAMPOLO, all capital letter, if you mistakenly put am, dem add more money for you. If you are a first user, dem will add more money for you. If you are in the UK, they'll add more 5 pounds. If you are in US, more $10. If you are in Canada, more $10. If you're any part of Europe, more 5 euros. Now, how do you download and begin to enjoy this platform? To be sending your money woto woto. How do you do that? Okay, let's watch the video now. Enjoy. No worry yourself again. Tap Tap Send dey your back gidigba. No stress, no delay. Tap Tap Send na im be ogbonge app wey you fit use send your money from where you dey to anywhere in the world. Na Tap Tap Send o, sotey you don do am. Send the money to Nigeria. It's as easy as ABC. Oya waka go your Play Store or Apple Store to download Tap Tap Send for proper registration. My brother, my sister, with Tap Tap Send, send more, spend less. Did you see the video? So now, if you are in the UK, if you are in Canada, America, any part of Europe, or say so, quick, go to your app store now if you have not downloaded. Don't allow people to rip you off. Other people that will be telling you, oh, you need 5 pound fee for 100 pound, for 100 euro, for 100 dollar. You need to pay 5 pound. You need to pay 5 euro. You need to pay 5 dollar. We don't do it in Tap Tap Send. We don't do it. Just download and send for free. And their rate is out of this world. Don't forget my promo code, Manpolo. You will be fine. Still on this one, our pastor case. E don get one pastor wan come. He need to come down from motor. They go carry him chair from church, come meet am from outside where him motor park. Then they go use the chair carry am go inside church for him to minister. Some pastors, na that thing dem like. Dem wan use everybody as slave. Dem na the king. You dey craze. You dey craze? Ah, you dey mad, eh? Who wan go dey worship you like that? Even Jesus wan die for me, I don worship am like that. When I go go dey carry pastor for chair. You no get your leg? What is the essence of your leg? Ị na-achọ ka m malie gị ntị. Onye ala. Onye ala. I no even blame the pastors. Na the mumu idiots wey dey carry am up and down. So if you preach finish or if you talk finish for church, una go put am for inside chair again. Una go carry am put inside motor. No, some of una, make una go house, go wait am again. Now if you reach out, una go offload am inside him bed. Ndị a riri eri, ndị Africa, religion mebigo. I no even get una time. Make una watch video. Yes, man of God. Ndị ala. Mad people everywhere. Three able-bodied men, una no get work wey una no do. Na to carry pastor from car into church, na una dey. Na una dey. Slaves. Dem dey worship. Una think say una dey worship God now. You are now worshiping man. This is idol worshiping. You are worshiping man. Thank you, Sheikh bro. You don't wear fake Louis Vuitton. Yeah, you know, see una life. I am no longer slave to fear. That is when you are a child of God. But if you are still slave to your pastor, then when your pastor is doing the wrong thing, you cannot say you are still slave to him. You are not a child of God. You know that you think you are worshiping God in this church. I don't know the name of the church. I'm not concerned. But anybody who is in that church, you are worshiping man, not God. Now me, I dey tell you wetin I want tell you, wetin concern me and you. I tell you what I need to tell you. Are you normal? You know, this kind of pastor come near me. I dey believe, they go, once they say I dey there, they go adjust. No be joke. Because if you no adjust, you go collect. Are you normal? Oh, I don't want to talk too much. Because make una dey destroy the gospel of God. Make una dey destroy the Christian religion. Make una dey destroy am o. No, no, no wahala. When we started shouting all those excesses before, some people think that, oh, you are destroying the work of God. You are destroying. Who are now the people destroying the work of God? Now we again. All those things when we start to dey shout ages ago. Now you begin to hear they have bastardized them. That's why I told you every time, I don't want to hear anything pastor as a title. I don't like it. I might be doing that work, but I don't want that title because people have destroyed it. If immediately you mention pastor, they see you as thief. They see you as criminal. They see you as oppressor. They see you as somebody who have assumed God. You are now God, assistant Jesus. They see you as thief. That's what that title is now. So who want to go and join you people to bear title when una don scatter finish, when don get bad reputation? Ndị ala. Ndị ala no get that time. Now, one pastor don burst out. He say, no, make dem no take tithe and offering again. He say economy of Nigeria don hard. I say, now you know. Continue taking. Now be say na you no wan take am. People no dey give again. Dem no get money. People never chop. People never chop. You dey say make dem give you offering and tithe. Dem don chop for Nigeria. So you wan come out for social media, dey do like say you be good pastor. Ta! All of una are the same. Now you wan know say you go stop tithe and offering. Now economy of Nigeria hard. The truth of the matter is that young boys, people now don open eyes. Yes. When money is not necessary in church, there is no point wasting money and be giving to one man wey dey on your own in the name of pastor, or in the name of seed and a tithe, tithe and other waste of money in Africa. You never chop, you never chop, you never see money start business. You are giving tithe and offering, and na the people wey no even get work, na dem dey mumu pass. Wey no get any business. Make I leave am, make una hear una pastor when he dey advise una say make una no pay tithe and offering again. Say economy of Nigeria don hard until things get better. Watch the video. Not collect offering today, for now, for now, because of the situation of this country. For now, we are pending the offering. All pastors should notice, pending for the situation of this country, ká má gba owó igbá mọ́ for now. Because ẹni tó ń bọ̀ láti, tó ń bọ̀ ní church yẹn tó wọ mọ́tò 1,500 wá síbẹ̀, tó tún dáwó kó tó kúrò bẹ̀, ó pọ̀ kó fẹsẹ̀ padà rìn lọlé. Am I making sense? I don't know for you. Na àwọn ò ní tẹ́ ẹ̀ bá dáwó pásítọ̀ máa jẹun. Tó bá gbé lóòótọ́ ló ní kọ́ lè dájú. But for now, kí epo máa fi wálẹ̀ in our church, Iri Emmanuel Spiritual Church, we are not collecting offering for now. We are not collecting for now. For now. Una don see offering dey set. Who dey even give you before? Come and serve your God, go. Serve your God, go. Until petrol come down. It's not easy. You are going to your work tomorrow. Over here, 100, 500, no matter Mushin, àbí 700. But all kan máa sọ to all pastors all over the world, stop collecting offering for now. Stop collecting offering for now. Are you making sense? Okay. Am I making sense? Ọ̀dọ́ fọlọ́ nàdá. Now you know whether e dey make sense. E no concern me. Make some people catch you with this offering when you dey ban for them. I know some pastors now and some church wey I go call now. If they hear this thing when you talk, the kind problem wey you go dey, you no believe am. You go tell them say make dem no collect offering again. If some pastor catch you, if I mention the name of the pastors now, you go know. If they hear, in fact, if you know pastor wey go hear this preaching, say make dem no collect offering and tithe again. If you know the pastor wey go hear am, he go provoke. Type am there. Type in name. The name of those pastors. Type them. When they mistakenly hear say ban offering and ban tithe, you have problem. Me, even me, when I be one police call myself, fear no let me talk am because I no wan get problem. It's some Nigerian pastor that they hear offering and tithe. Are you normal? Are you normal? Okay, it's all right. I don't even want to talk too much. I don't even know. Guys, if you love what I'm doing here, don't forget to subscribe to my YouTube channel, follow me on Facebook and Instagram and Twitter, even on TikTok. All I'm on live, guys. Peace out.